Este viernes 12 de diciembre del 2014 llega la primera entrega de reconocimientos a los sonidos que impulsan la música de barrios en la ciudad de Nueva York, celebrando el primer aniversario de la organización de Mentes y Discos La Idea. Celebrando el primer aniversario de la organización de Mentes y Discos La Idea. Y en honor a nuestra Virgen de Guadalupe se presentan El Pesado de Nueva York, Sonido Caluda. El legendario sonido Potencia Latina. El líder de New York, Sonido Galaxia. La idea creativa, Sonido Samper Mix. Y no podrían faltar los festejados de toda la organización. Dementes en Acción. Sonido Disco Móvil El Primo. Sonido Sensación Caracas. Sonido Amistad Latina. Sonido Sangre Colombiana. Y además de muchos sonidos más, recibiendo reconocimientos por parte de Gaspar Moreno. Producciones Caras y Discos La Idea. Voy a pedirle a la Virgen que te traiga hasta mi lado. Las citas el 12 de diciembre en la Pista La Jungla, en el Bronx, Nueva York. Evento totalmente gratis. Iniciamos en punto de las 10 de la noche hasta las 6 de la mañana. En honor a nuestra Virgen de Guadalupe. Invita a Gaspar Moreno, Producciones Caras. Sonsonideros.com y el Ranas de New York. No faltes, evento 100% confirmado. Guadalupana, así puede estandarte, el que con orgullo uno lleva a todas partes, en la dignidad, nuestra honra y cultura. Madre milagrosa, como tú no hay ninguna. Sufre mucho por sus hijos y le da esperanza al que busca alivio. Tu manto de estrellas